Rowelson Teron hem pen barjui amat nonpu arni anta theklongledet. Kamsing Ronghang bike pen kachingkoi ajok apran kedam. Deopani along hor karchangpon atruck kachingkoi. Youth Congress Assembly lapen District Youth Congress ameiphu apharman kilikpon angthek keklang. Chokihola Police Station kaparlo Koilamati Vophong Asar arong amekar Karlitang Thong Teron lapen Basa Kropi asopo Rowelson Teron kedamtang Jangmi niphai 13 arni hem pen barjui pen nonpu arni anta theklongledet pusi alangli hem asor atum pen birta nangpale. Alangli non kopi koson lone konat tong kedo lone thangta chininedetlo. Alangli chor amen Purnima Phangchopi lapen alanglitum asomar bang hinilo. Achor Purnima Phangchopi pen kachethanpon ateng ke kedamtang arni sitame thangnat kachebohong kacharvo ave. Donrap chepho chero adim lapen birta chi-en meme adim anta birta chi-en laplo. Sitame alangli nahok ta kedo kedam adim chini abang avedetlo pusi pachinipon. Lapen aphi Vophong Asar arong asar GB aphan sitame birta pidamlo. Vophong Asar arong amekar do-an aphan kiri kelangji aphan birta chipilo. Sitame pini arni anta thangnat birta longlelang. Lasi alangliphan majok le theklong sitame laso aphone number 6001599862 along nangpachinitha pusi rong asar adon amekar lapen ahem asor atum pen chiningripon pado. Chokihola pen Amirson Terang nangkepale abirta, Malong News. To neli nanglitum ahem la hem aripo abang hem pen barjui pu komantu pensi hem pen ni barjuilo la? Chu hapta Bristi arni kangsam pensi barlo, arni san baji 4 ra chitim lon pensi hem pen hem da. Amen koson ne? Rowelson Teron. Arong ke? Arong Koilamati Vophong Asar. Te nangtum pini hem isi pu chebohong chingchek ason do ma? Thang kachebohong chingchek ta ave, non aso dak ke. Alangli along aphone do ma? Phone ta ave. Phone ta ave di. Adap si dam ma, arni sam si dam ma? Arni sam. Atarik ke tarik 13 arni kangsam. Nangthan kang ma, nani damji puson? Neliphan nangthan kang ke arphek kelang amim si nangthan tekang ma, hem pen dam long ke. Hukurbar dap ta pini to be ajo gari long ti dan isi nangli derchet bom ma neli ta. An di tekang ma dau hajira barju. Te nangli men ke son ne? Purnima Phangchopi. Te la alangli ke pini kedamji adim nangthan kang ma? Nangthan tekang ke la arphek long arphek nangkelang pen bang ke la than kanghongji pini adi pen nangthan kang chot. Osomar abang ko-an ne nangtum? Osomar abang hini. Te nanglitum ahin pen kopilo puji alangliphan? Alang nahok le do sitame amethang asomar, amethang achor hang chematha, jinso ra, rapjin te hem nangcherap aphan chuninglo. Majok le theklong sitame amethang hem along an alangphan kenep dun pen amethang hem an pavangji aphan chuninglo. Mona to chini meme alangli konatsi kedamji pusi nangtum meme kamatha dun? Chininedetlo, arju anta arju laplo, nang ta chini thekthedet. Te nanglitum la adon rap hem anta arjulo ma birta? Arju laplo, chiklo pa lim param an. Alangli ne kedam meme di ma nangtum ke khobor laplo non ke, ha? Nangtum chinine di. Chininedetlo, nang ta ri anta arju laplo, rong re arong ta arju laplo. Anke kedamtang Bristi pen pini an ke ko-an si nangli la pini hopta si seremlo? Pini an ke hopta isi ra nipli choklo. Atarik ke tarik 13 arni kangsam si dam, pini an ke 24 arni. Te labangso hem chevangvedet aputhak nanglitum la methang arong agaonbura mate rong asar along nangtum birta pi-amlo ma? Rong asar along dam-iklo, dap si kedam ni. Te rong asar pisi labangso along nangpudun nangtum nangkedam? Rong asar atum nangpudun abang ke lapu ri nang khobor bom nang pusi pulo he. Ke phone WhatsApp along anta pilaplo lapusi ri bomlo pusi nangthandun. Te non amat ke alangphan ke police station along sitame nangtum ke birta pipelang di? Pipelang. Labangso alam aputhak abang ke nelitum kiri tarli puno hodo abang ke nahok tame ketheklong, kachini pu abang avelang. Tame nelitum ri ponbomlo, alangliphan longle tik abang ke nelitum ri ponbomji. Dokmoka Police Station kaparlopon Dongmukak Ha Ronghang arong amekar Babu Ronghang lapen Kave Teronpi asopo akebisi Kamsing Ronghang arta ningkan 27 ari iso Jangmi pu niphai 23 arni, arni kangsam apor malom Krongpli atovarpi kimi along ahiring tangrak bike pen kachingkoilo. Laso aphi tongsekot pensi kelangji aphan Nagaon anponlo. Bonta kopai kelangno pen ajok Nagaon along ansi achethe avedetlo. Karlitang Kamsing Ronghang kereng erakai ahut Anglang Dongmukak Nihang Rongphar English High School pensi ingdeng kebasatlang chepa-unponlo lapen Dongmukak Thong Nokbe College alongsi charliponlo. Lasonsi alangli bihek angko ahut pensi football kapathu anatthu aning hangpi. Alangli Dongmukak Ove Chingthur FC along pensi kapathu anatthu kengkam chejor pangchengdunlo. Halapu non hetjong MAC Football Cup along sitame best player anong-e kachepalongdun abangphulo. Karlitang Kamsing Ronghang akangtui angdeng kengkam kachejordun long aporsi pirthe pen che-osi api apo adon arap lapen jirpo jirpi atum aphan che-o tekangsi sangte cho-en damjuilo. Lasi alangli akarjong Chom Rongme kaparapdun pame thekji aphan Arnam along hirjume hangpiponlo. Dongmukak pen Danielson Timung nangkepali abirta, Malong News. Jangmi niphai 25 arni Borpathar Police Station keparlo adap porphai 8 ra chitim apor malom NH 39 atovarpi Deopani adolong leji dokdok along ihum AS 01 DC 3766 atruck hojai pen hor nangar thangponsi vangbomlo. Laso apor ahut anung pen dumper atruck abang kepatong tekangdet ajok hor karthang atruck katevar abang control un-edet ajok hidi anat pasui choklo. Truck katevar abangphu ahiring tangrak pen areng ahu keso avelang pusi birta ripdunlong. Truck katevar abangphu amen Roman Singha, arong Hojai, PS Bishnupur, PO Umrangkata pusi pangthekponlong. Laso abirta arjulongsi Borpathar raikom asaikhi atum adim aklong an paledunsi asai cheklemponlo. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkepali abirta, Malong News. Youth Congress Assembly lapen District Youth Congress amephu kimi apharman kilik padoponsi Jangmi niphai 25 arni angthek paklangponlo. Karbi Anglong District arlo LAC phli do, lasonsi prekjam LAC along kilik chepateponlo. Laso along pen 19 LAC Diphu pen kachepatedun abangphu Mohon Teron vote chohang dam pen penang an avote chepalongponsi Youth Congress Assembly amephu anghoi apharman chepahaiponlo. Lason thakthaksi District Youth Congress amephu anghoi apharman along tame Sukur Sing Kro si chepahaiponlo. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Rupsika Phangchopi aphan Museng Mulong arni kangduk kadovepon. Lakha kethom Chinthong constituency keparlopon Laram Tisso arong amekar Longsing Phangcho lapen Rani Tissopi asopi akebisi aphan Museng Mulong arni kangduk kadovepon. Bangso kangduk kadovepon angkok pi apot ma pulo tangte alangli menchi abangke Rongphar Senotpi lapen non abangke Phangcho Pator alongsi amen chevanglo. Lapen amenchi ahut kachenek kaholo kedokok ajok abatai batai ingdukpondet aphi ta kengkedet ajok pini an phong phli kechok anke kengset choklim pensi klemponlo puta thanpon. Bangso kangduk along vomut vokan longhong amut anta mesen lapen mekar methur donrap atum sitame hirjume hangpidunlo pusi pachinipon. Chinthong pen Longki Bey nangkepali abirta, Malong News. Laram Tisso arong ahemphu abangke kamra abang, kamra ke Laram Tisso arong lo, amen abangke Sri Harsing Tisso. Neli abangke Rongphu Rongling abasapo abang lo. Lasi pini arni keme arni Museng Mulong arni. Lasi neli sopi aphan ningkan 19 kepleng mate neli kangduk. Lasi kangduk kedebe phaksang phakrong pen mate vosang vur pen kangduk kedebe mate jo sunek sunok avedet nangji, theplong dingplong nangji, akethe akeding man nangji, sahapi sabapi, dhonipi companypi man nangji, kiripi kerotpi man nangji, lapen senotpi mejipi, dindokpi katharpi man nangji pusi neli phaksang phakrong pen serupi rupi pen serbu nimrum ni pen neli kangduk kedebe. Lasi aputhak ta amenchi abangke Hanse Chinthong ahem si lelo. Hanse Chinthong ahem. Mate aphrangsi abangke Rongphar Senot aso angjir. Rongphar Senot aso angjir abangke Hanse Chinthong ahem lelo. Hanse Chinthong ahem le pen akai damjui pen non abangke Phangcho Pator atum alongsi amen amun chevanglo. Lasi neli ahin alongsi amen amun chevanglo, neli solo. Lasi pini neli Museng Mulong arni keme arni si kachingduk kachidevelo. Lasi dak rong rup akethe akeding longri longpat sarlar pen ta-am sapni muktong mukbe pen mate jirpi jirpo babu phabu pen habe sikopi atum pen sarlar achor arup atum pen si chetong pen chetong sar si kangduk chedemlo, kangduk kedebe melo. Lasi neli sopi ta ansose thek nangji re nangji mate pu aphansi neli chingduk debe. Pini arni abangke akhor ang ta rungpi ta akhor ang ta mesenlo, mumuk kokan ta mesenlo, pa refratlo. Lasi la-an cholo lasi, mungkin amenchi kosonlo, Lake roi nangji lapen horhak hortebuk phalongledet. Horhak hortebuk phalongledet, lasi non abangke hak pen singhorji, okeng thap, lason lo hak pen singhorji pusi hak panghorlo. Neli sopi a-KBC lo, amen Rupsika Phangchopi. Neli sopi amen abangke. Neli asarbura abangke Longsing Phangcho, Phangcho abasapo. Mane kangduk mane pur angjir koson mane amen chikrong Pharsonpi. Anke non abangke Phangcho Pator alongsi amen chevang. Amatsi anke amen chi kesung keboi asap do chen amatsi kangduk ke non pen batai phli-lo, keplenglo. Seta abang kangduk ke ingkre ning duk nanglang. Koson aja, okjor pen, mate okjor okme pen angtur ame okeng pen ning duk nanglang. Lake roi pen. Pajak. Aphan ning duklo matha krang halason, ne lake hiki tangho, pe Jisu sarpi tangho. Pabang kavedet. Anke Jisu sarpi lasi non Jisu uchi tere alam asonlo. Lasi non abangke pe sarpilo, lasi roilo, thengpi penlo, lasi kangduk thulo non abang lasi. Lasi non abangke akhor ang ameka ang ta mesenlo, anke kangduk amumut bukan, amut pini ta kengsenlo, anke non kethatpi, mate larumpi, kethatpi, a-oso abangke non abangke choklo nangduk nelo pusi alangli. Neli sopi, a-KBC Rupsika Phangchopi abang ta choningrilo non abangke. World Malaria Day arni katalon pon. Nangli jongsi malaria do pulote tebok hetsi kachelang ahem dam ikphit nangji. Malaria pen kejokji aphan kaike tame lang keso pen kejun henlo keme. Chitim alam chihingver nangji, hemkom hemrai chepangthir-etver nangji. World Malaria Day arni pachetondunsi Hamren Civil Hospital atum pen Ujan Dongka arong along cheroktok amei dengpon. Pirthe adang along malaria keso pen penang an atum apran dam nanglo. Lasonsi doctor lapen kethe keding atum kedamtang 2008 aningkan pen arong arong along malaria keso pen kepajokji aphan cheroktok amei kedengpon padolo. Bangso asai kedengpon padodet aphi ke non pu arni an keso lapen apran kedam aphai jumutchetlo pusi pachinipon. Halapu sorkar ahin pen tame ahemtun tin aphan malaria keso pen kepajokji pura mathaponsi chitim alam tame keron padoponlo. Lapuson vangbom vangbomsi pining aningkan tame bangso asai padoponlo. Lapen arong tin along tame cheroktok amei padoponlo. Bangso asai along meiphu aman pen chepahemphupon Doctor Montu Siam, Nodal Officer Hamren WKA, Partha Dev, Gulapson Teron lapen do-an atum chelangsi sai klemponlo. Lapen bangso asai along Socheng Constituency MAC Hetsing Rongphar alangli tame chetongdunsi rat aphan malaria keso pen kejok kelongji aphan than pachinipon. Hamren pen Rostom Ingti nangkepali abirta, Malong News. Start কৰিছোঁ হা। আজি 25 এপ্ৰিলত World Malaria Day observe কৰিব আহিছোঁ আমি ইয়াত। এইখন মানে এই World Malaria Day observationটো 2007 চনৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে, কিন্তু এতিয়া আগতকৈ আমাৰ মেলেৰিয়া যদিও কম হৈছে বা কম মানে বস্তুটো কমি কমি আহিছে বা ডেথ কেছবিলাক কমি আহিছে, সেই হিচাপে হ'লেও আমি ইয়াৰ পপুলেশ্যন মানে পাব্লিচিটিটো বঢ়াব বিচাৰিছোঁ এটা কাৰণে যে আমাৰ মানে দেশখন মেলেৰিয়া মুক্ত কৰিব বিচাৰিছোঁ। তাৰ অৰ্থেই আমি বা এইটো মিনিং লৈ পেলাই আমি এই ডেটো অবজাৰ্ভ কৰিব লৈছোঁ মেলেৰিয়া ডে হিচাপে। ইয়াৰ অৰ্থ হৈছে zero malaria day হিচাপে বা জিৰ' মেলেৰিয়া কৰিব বিচাৰিছোঁ। ইয়াত আমাৰ বিশেষকৈ আমাৰ যিখিনি ফিভাৰ কেছ আছে বা যিখিনি ছাছপেক্টেড কেছ আছে, সিহঁতৰ পৰা আমি blood slide collect কৰি পেলাই তাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন বা লেবৰেটৰী টেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ। সেই লেবৰেটৰী টেষ্ট কৰোঁতে যদি আমি তাতে যদি পজিটিভ কেছ পাওঁ, সেই পজিটিভ কেছবিলাকৰ আমি ট্ৰিটমেণ্ট কৰিম বা প্ৰিভেনশ্যন হিচাপে আমি আঁঠুৱাবিলাকত দৰৱ মুক্ত হিচাপে বা মেলেৰিয়া মহটোৰ পৰা বাচিবৰ কাৰণে যিখিনি দৰৱ লগাব লাগে, সেই দৰৱবিলাক লগাই পেলাই আমি ছেফ ছাইডত যাব পাৰোঁ। বা মেলেৰিয়া বা জ্বৰ হোৱাৰ লগে লগে আমি ওচৰৰ চিকিৎসালয়ত যাতে আমি সোনকালে গৈ পেলাই ৰোগীজনক নিব পাৰোঁ বা ৰোগীজনক ভালকৈ যদি আমি এডভাইচ দিব পাৰোঁ, আমি বহুতখিনিৰ পৰা মেলেৰিয়াৰ পৰা মুক্ত কৰিব পাৰোঁ। তাৰ অৰ্থ হৈছে কি, যদি আমি ফিভাৰ কেছবিলাক আমি লেট কৰি যাওঁ, আমাৰ বহুতখিনি কমপ্লিকেশ্যন ষ্টাৰ্ট হয়। বিশেষকৈ যদি ফেলচিপেৰিয়াম মেলেৰিয়া হয় বা PF malaria হয়, সেই মেলেৰিয়াৰ পৰা বচাবলৈ আমাৰ বহুত কষ্ট হয়। PV মেলেৰিয়াটোলৈ আমাৰ কষ্ট নাই, যদিও সেই কষ্ট নহয় যদিও আমি ভাবিছোঁ আমি যিমান সোনকালে ফিভাৰ কেছবিলাক ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব পাৰোঁ, সিমান সোনকালে আমাৰ ট্ৰিটমেণ্টবিলাক ষ্টাৰ্ট হ'লে বা সেই ৰোগীজন বা সেই ছ'চাইটিখনৰ পৰা আমি মানুহজনক ছেফ ছাইডত লৈ যাব পাৰোঁ। ইয়াৰ অৰ্থেই পেলাই এইখিনি আমি এৱাৰনেছ দিবলৈ ওলাইছোঁ। আৰু আমাৰ মেলেৰিয়াৰ যিমানখিনি ছাবঅৰ্ডিনেট ষ্টাফ আছে ইয়াত, বা হামৰেণত বা আমাৰ হামৰেণ বুলিয়ে নকওঁ, গোটেই কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত যিমানখিনি আমাৰ মেলেৰিয়াৰ ৱৰ্কাৰবিলাক আছে, এই ৱৰ্কাৰবিলাকে বা আশাবিলাকে সহায় কৰিব এইবিলাক ক্ষেত্ৰত। তথাপিতো মানে এৱাৰনেছটো দিলে মানে মানুহৰ যাতে প্ৰতি মানে বিপদৰ পৰা আমি ৰক্ষা কৰিব পাৰোঁ, সেইখিনি কৰিব অৰ্থে আমি এই প্ৰগ্ৰামটো ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ। ঠিক আছে, হ'ব। Lunse Timung arong Mohen Timung ahem kan plapla chomkan kepaman pon. Chomkan lake thereng vangreng ajutang, monit akai isi along pirthe along amahang le ketheklote arnisi ke thijang nangkok. Lasonsi karlitang atum aphan karhi pen ha chomrongme chomrongso pen chomrongsopi along an kepale dunji aphansi chomkan pado ponponlo. Lason thakthaksi Jangmi poni phai 24 arni Korkanthi constituency keparlo pon Phongberik Lunse Timung arong amekar Mohen Timung ahem kan plapla chomkan paman ponlo. Alanglitum kabor-i pon pen hem isi anparta don rap do-an cherap chetodun pen atirim atum aphan karhi pon padolo. Lapen laso karhi pon aphai lake bang 23 atum aphansi karhi pon pusi tirikam atum pen nangthan pachinidun. Phuloni pen Probin Teron nangkepali abirta, Malong News. To nangli hem lapuson kan plapla lapuson chomkan kebi pon thek apot nangli ahin pen pisi pu pon? Oh, neli ahin pen la, nelitum yo, chomrongme chomrongso parapji, nelitum Timung atum do-an, nelitum korte moti phu, nelitum cherapet pen, neli donat kali, nelitum korte do, neli punu atum, neli phu atum pen nelitum cherapet pensi, nelitum laso chomkan nelitum kan plapla ta kebi pon. Lasi nelitum la kan plapla kebi pon athe abangke nelitum ta an susi nang-orji, nangkachanji, ji pu aphansi bang arnam plang amtang, arni plang amtang lo. Lasi nelitum hai chohang, kur chohang, an susi nang-ordunji, nangchandunji aphansi nelitum la pitirim pitaram hirjume chohang. Te nanglitum bang ko-an abangphu bangphi aphansi karhi ponlo? Nelitum ke, neli phu do, neli punu do, la nelitum kadokave karhi abangke bang 23. Bang 23. Ante la pini abangke kopi asai angdengsi pangcheng ponne nanglitum? Pini abangke nelitum la kepangcheng poncheng abangke nelitum ru kehum. Pini arni abangke ru kehum. Te la nanglitum kaprek kaprek atum aphan sitame lapuson kachopha, lapuson alo kepale do pon? Nelitum la neli phisar, neli phusar atum aphan nelitum chomrongme chomrongso parapji pu. Laso alo nelitum jirpo jirpi, don rap, kethe keding aphan nelitum lo pale. Lasi nelitum asavet sitame la jirpo jirpi aphan, neli phu atum aphan, neli phi atum aphan, an susi hirjume alangtum ta nelitum aphan nangpidunji pusi, nelitum ta jirpo jirpi aphan chohanglo. Lapente asavet sitame, kove omet sitame, chophalo. Ante laso aputhak kan plapla lapuson, laso aputhak asai angdeng apot nangli ahin pen ove kimi atum aphan pisi pachini pon? Lalo neli ahin pen ke ove kimi atum aphan kechiningri ma la kipu dani pu alam abangke solo. An susi ilitum Karbi ajutang pulotangte ilitum iphisar iphusar, pitirim pitaram henlo. Ilitum ta ahok tirim chidung nangkok. Sok ke-e ahut ta tirim chidung nangkok. Lapente pini puru kethap, sok puru kethap ta tirim chidung nangkok. Lasi an susi tirim ilitum aphan nangkepangno dunji aphansi nelitum abangke, lasi kan plapla sitame, an susi ako tirim chipameji aphansi nelitum kan plapla ave sitame bor-i pensi nelitum pini ru lo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.